4, 3, 2, 1, via! 50, 6 sinistra, 30, 3 destra, apre 6 lunga, in 1 sinistra lunga. In 3 destra stringe, 50, 2 sinistra lunga. 50, 4 destra lunga, in taglia molto 5 sinistra, in 5 destra lunga, apre su crinale, in 5 sinistra molto lunga, in taglia molto 5 destra, 60, 6 sinistra, apre 30, 6 sinistra, in 5 destra stringe, 50, 6 sinistra, 150, 5 sinistra molto lunga, in 6 destra, in taglia 5 sinistra lunga, apre 100, 6 sinistra, 50, 6 sinistra su crinale, rallenta 52 destra, in 2 sinistra lunga, in 3 destra, 4 sinistra, in 6 destra molto lunga su crinale, 60, 6 sinistra lunga, stringe 4, in 6 destra, tieni la sinistra su 30, 3 destra stringe, in 4 sinistra lunga, in attenzione, 3 destra lunga, stringe 2, 100, 3 sinistra, 30, 2 destra lunga, apre su crinale, 30, 4 sinistra, in 5 destra, in 3 sinistra, apre 6 molto lunga, 30, tieni la sinistra in 2 destra lunga, in 6 sinistra, in 3 destra lunga, apre, in 6 sinistra molto lunga, stringe 4, tieni la destra su 50, 3 sinistra stringe, in 4 destra, 30, 1 sinistra lunga, stringe, in 1 destra, in 1 destra su traguardo, in 2 sinistra, in 3 destra, allo stop. E'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o'o Grazie a tutti.